Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efisiana da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Señór Godinho Barros. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, Señór, hanesan baibain ita-nia programa editoriál i konteúdu ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina sia ka pájina opiniaun nian, tanba sá maka redasaun deside ho nia títulu, Labele Hatoman Halo Intervensaun ba Servisu Justisa. Sin, ita-nia editoriál ohin ko'alia kona-ba kazu sira ne'ebé la'o daudaun iha ita-nia rai laran, liuliu iha kazu ema ita-nia sidadaun balu, ita-nia líder balu, ne'ebé tenta atu lori osan sai husi ita-nia nasaun, la liuhusi regras sira ne'ebé maka iha. Ita-nia ba editoriál ohin nian, ho nia títulu maka Labele Hatoman Halo Intervensaun ba iha Servisu Justisa. Sin. Ne'e ligasaun ho ita-nia notísia ne'ebé ita publika iha sesta liubá, Primeiru-Ministru la komenta, la halo foku de deklarasaun ba iha problema ema lori osan sai no intervensaun ita-nia lideransa balu no mós ita-nia membru governu balu ba iha servisu investigadór sira-nian. Iha ne'ebá ita-nia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hanesan xefe governu, nia lakohi fó komentáriu ba iha asuntu justisa nian, ne'e klaru ita bele komprende katak hanesan Primeiru-Ministru, nia labele halo intervensaun ba iha problema ne'ebé la'o iha justisa. Buat ne'e tanba ita Timor-Leste, ita opta ba tiha sistema separasaun poderes, Primeiru-Ministru hanesan parte iha ezekutivu nian, labele halo intervensaun duni ba iha servisu justisa nian. Maibé hanesan xefe governu, klaru, envolvimentu ninia membru governu sira balu iha problema ida-ne'e mós sai preokupasaun públiku, presiza mós ninia deklarasaun ruma ne'ebé presiza atu bele klareza situasaun sira ne'ebá para públiku labele iha informadu kona-ba problema ida-ne'e, para sira mós bele akompaña problema ne'e ho di'ak iha ita-nia sosiedade. Ita haree katak iha problema, kazu ida-ne'e nian, ita bele haree katak governu mós, hanesan Primeiru-Ministru, nia iha dilemátiku tebetebes ba iha problema ida-ne'e. Ita haree katak iha ne'ebá membru governu ne'e mai husi partidu balu, mai husi partidu KHUNTO ninian, ita haree, ita mós tenke hatene katak governu ne'e mai harii husi partidu tolu mak iha ne'ebá, PLP, KHUNTO, no mós Fretilin, hanesan partidu ne'ebé viabiliza ba iha governu, bainhira CNRT dada an. Ne'ebé ita komprende katak asuntu ne'ebé envolvimentu membru governu sira ba iha problema justisa nian, problema investigasaun, investigadór sira-nian, ne'e problema ida ke sensitivu tebetebes, i ita-nia Primeiru-Ministru sente katak ida-ne'e sensitivu para nia atu bele halo fó komentáriu, tanba ne'e maka ita-nia xefe governu sempre dehan buat ne'e iha justisa ona, nia lakohi fó komentáriu. Ita ne'e komprende. Kuandu nia fó deklarasaun ne'e mak favór ba parte ida, ne'e implika ba iha ninia governu rasik. Primeiru-Ministru nia asegura ida-ne'e, nia entrega tomak prosesu ne'e ba iha justisa, justisa mak sei buka hodi hatene loos ne'e, nia hunu husi problema ida-ne'e nian, i bele hodi fó. Karik membru governu sira mak halo intervensaun ba iha problema ida-ne'e, klaru, sira sei bá hatán iha justisa. Ita haree mós iha kazu ida-ne'e nian, dezenvolvimentu ba kazu ida-ne'e nian la'o daudaun iha sosiedade, ita hotu bele akompaña. Entaun ho ita-nia editoriál ohin ida-ne'e, bele ajuda mós ita-nia públiku atu bele hatene di'ak liu ba ita-nia atu di'ak liu ba kona-ba iha ita-nia situasaun liuliu ba iha kazu ema lori osan sai, ne'ebé maka komesa da'et ona, sai ona ba iha asuntu polítiku nian, liga mós ho justisa, ba kazu ida-ne'e ne'ebé ita hein de'it. Ba, nune'e ida-ne'e maka ita-nia esénsia husi ita-nia editoriál ba ohin loron nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu editoriál ne'ebé importante loos iha ba publikasaun jornál STL iha pájina opiniaun nian. Ho nune'e ita kontinua fila fali ho informasaun sira seluk ne'ebé maka STL publika, hanesan baibain, publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. No informasaun ne'ebé maka importante loos ba iha pájina dahuluk ne'e iha informasaun lima. No primeiru informasaun maka Na'i Mori la boot liu Estadu. No segundu maka Timor-Leste RI diskute zona espesiál fronteira. No terseiru notísia maka Balibó sai sentru liberdade. Kuartu notísia maka ema nia persisténsia iha fiar, Maromak hatudu nia justisa. No sinku notísia maka tinan 2023, ró Haksolok to'o Timor-Leste. Di'ak, señór, tanba ne'e, ba ho relasiona publikasaun jornál STL ba edisaun loron segunda nian, tanbasá maka redasaun deside informasaun ne'ebé importante loos hodi sai hanesan headline maka ho nia títulu Na'i Mori la boot liu Estadu? Sin, STL ohin loron nian atu oferese ba ita-nia leitór sira, hodi hatene di'ak liu kona-ba problema sira ne'ebé mosu, hodi hatudu loloos katak lei mak boot liu ho ema hotu, ita hotu moris iha lei nia okos, la iha ema ida moris iha lei nia leten. Iha ne'e mak ita dehan Na'i Mori la boot liu Estadu ida-ne'e. Katak Estadu maka iha hamahan ema hotu, hamahan sidadaun hotu, ida-ne'e maka STL hodi hatudu ba ita-nia, fó ba ita-nia leitór sira para atu bele akompaña situasaun ida-ne'e, liuliu ba kazu sira ne'ebé ligadu ho intervensaun sira-nian ba iha investidór sira ba kazu osan ema sidadaun sira-nia atu lori osan sai, mós ba membru governu sira-nian, kazu ida-ne'e ita haree katak iha ninia evolusaun ne'ebé ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé la'o maka'as tebes, i públiku toma atensaun másimu ba iha kazu ida-ne'e. Katak kazu ida-ne'e ita haree katak iha parte ida ne'ebé maka implika ba iha ita-nia justisa, katak ho intervensaun sira ba hosi ita-nia na'i-ulun sira, hosi mós ita líder informál sira bele implika ba iha, bele hafrakeza ita-nia justisa ne'ebé la'o iha laran liu, la'ós hafrakeza ba ita-nia justisa, maibé mós hafrakeza ita-nia ajente sira ne'ebé hala'o servisu investigasaun ne'e iha terrenu. Ho ida-ne'e maka ita fó iha, ho notísia sira hanesan ne'e ita hotu-hotu fó atensaun katak Estadu ida-ne'e, Estadu ida ne'ebé ita sosa ho ruin ho raan ne'e, iha ninia lei ne'ebé hotu-hotu tenke obedese, tenke hamahan iha lei, la'ós ita tau, ita harii tiha, Estadu ita harii iha lei ninia, ho nia lei, maibé ema balu hakarak moris iha lei ninia leten, ida-ne'e maka ita fó ho notísia ida-ne'e para be ita-nia públiku sira bele hatene. Hodi hatene katak lei ne'e vale ba ema hotu, lei ukun-na'in sira ne'ebé kaer ukun, líder informál sira, líder formál sira, ita-boot sira iha ne'ebá, kaer ukun iha lei ninia okos, nune'e para lei ne'e vale ba ita hotu, la'ós vale ba ki'ikoan sira, la'ós lei ne'e krua de'it ba iha ki'ikoan sira, maibé ba ita hotu hanesan iha lei ninia oin, ita hotu hetan tratamentu hanesan iha lei ninia oin. Ita haree ba iha kazu Na'i Mori ninian, kazu ema lori osan sai, ho intervensaun sira hosi ita-nia lideransa hanesan Señór Raimundo Na'i Mori, ho membru governu sira ninian. Ita kazu ne'e la'o maka'as tebetebes, iha membru, iha membru governu balu komesa halo presaun maka'as, liuliu halo presaun para atu halo demite ita ajente ne'ebé maka hala'o servisu ba iha parte be investigasaun nian, ba kazu osan ne'ebé lori sai. Maibé ita públiku, ita kali kuandu ita akompaña dezenvolvimentu kazu ida-ne'e iha terrenu, ita haree katak kuaze hetan apoiu maka Señór Gastão Piedade hetan apoiu ida ke maka'as tebetebes hosi sidadaun tomak, mós ita-nia deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Ita ho notísia sira hanesan ne'e, ita fó korajen ba ita-nia autoridade sira ne'ebé servisu iha parte justisa nian, parte iha investigadór nian bele hetan kazu-kazu sira hanesan daudaun kazu kontrabandu sira, atu bele prosesa buat sira-ne'e tuir lei, lalika ta'uk ba iha lideransa sira-nia intervensaun, tanba lei iha, ita hotu iha lei nia okos. Sé de'it mak halo kontra lei, autoridade sira tenke investiga i prosesa tuir lei ne'ebé vigora iha ita nasaun ida-ne'e, nasaun harii ho ruin ho raan, ita hotu tenke obedese ba iha lei ne'ebé mak iha. Ida-ne'e maka ninia sentidu husi ita-nia headline STL nian ohin loron nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé importante loos husi pájina dahuluk nian. I ba maluk sira ne'ebé maka hakarak hatene kle'an liu kona-ba informasaun sira-ne'e, bele asesu iha jornál STL ba edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak, pájina polítika no lei. Iha informasaun lima maka importante loos, i primeiru notísia maka ZSU asina MoU ho UN. No segundu notísia maka veteranus labele apoiu líder sira. No terseiru notísia maka OJ 2023 ba millaun 43. No tuir tan mai hakerek naran iha monumentu. Tuir tan mai maka notísia ho sarani halo peregrinasaun iha Soibada. Di'ak, señór, tanbasá maka ba edisaun loron ohin nian, iha pájina daruak polítika no lei, ita redasaun deside informasaun ne'ebé sai hanesan headline, maka ho nia títulu ZSU asina MoU ho UN. Sin, iha pájina polítika no lei, pájina segundu ne'e nian, ita headline maka ZSU asina MoU ho UN. Ida-ne'e hanesan notísia mak ita atu oferese ba iha ita-nia leitór sira ba ohin loron ne'e nian atu haree kona-ba kooperasaun sira ne'ebé parte husi ita-nia universidade, husi Universidade João Saldanha ne'e nian atu koopera ho UN ne'e nian hodi dezenvolve ita-nia edukasaun iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e maka notísia ne'ebé ita tau iha ne'e, ho apoiu sira, ho kooperasaun sira-ne'e bele dezenvolve di'ak liu ita-nia edukasaun iha ita-nia país. Ita haree katak ida-ne'e universidade ne'e mós parte ida hola parte iha universidade ne'ebé maka koñesidu uitoan iha ho ninia grau ne'ebé aas, ho apoiu sira hanesan ne'e bele foti tan ita-nia Timor, la'ós de'it iha Timor, mas mós iha Timor iha mundu para ema koñese katak Timor mós iha universidade ne'ebé kualidade atu fornese ita-nia rekursu umanu ba país ida-ne'e. Loos. Di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina datoluk, pájina Sidade no Krime. Di'ak, informasaun ruma mak importante loos, i primeiru notísia maka Tribunál aplika AP ba asesór Mapkons. No segundu notísia maka PAMB sei halo jardín Balibo Five. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside informasaun ho títulu Tribunál aplika AP ba asesór Mapkons mak sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina Sidade no Krime nian. Sin, ba iha pájina 3 ne'e nian, Sidade ho Krime, ami di Konsellu Redasaun deside para atu tau ida-ne'e, liuliu kazu ida ne'ebé mak daudaun la'o ona iha rai-laran, ita haree katak iha ita-nia autoridade seguransa sira komesa ona kaer ona ema sira ne'ebé mak deskonfia envolve iha krime balu ne'ebé ita haree katak iha ne'ebá tribunál komesa kazu ne'e tama iha tribunál, i komesa aplika ona saida, sansaun ba ema sira ne'ebé maka envolve iha kazu sira hanesan ne'e. Ita haree katak kazu ne'e oras ne'e sei la'o hela, iha parte tribunál mós komesa julga daudaun, maibé komesa ne'e balu mós komesa, ita-nia autoridade komesa prosesu daudaun atu lori ba hatán kazu sira hanesan ne'e. Ida-ne'e sai mós lisaun ita, ita-nia, iha husi ida-ne'e notísia ne'e sai mós ba hanesan atensaun ne'e ba ita-nia lideransa sira, sira ne'ebé kaer ukun atu jere di'ak osan sira ne'ebé maka iha governu prevee ba sira atu jere di'ak hodi dezenvolve rai ida-ne'e, hodi dezenvolve rai ida-ne'e la'o di'ak, la'ós para oportunidade atu bele na'ok ou halo tuir sira-nia hakarak. Loos, di'ak. Maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina dahaat, pájina Edukasaun no Umaniora. Iha pájina Edukasaun no Umaniora, informasaun haat mak importante loos. I primeiru notísia maka Universidade Indonézia partisipa Feira Edukasaun. No segundu maka MES konsidera kurríkulu la'ós kestaun. No terseiru maka defisiente tenke vontade asesu ba edukasaun. Kuatru notísia maka loron kultura, SEAK sei realiza festivál. Di'ak, ho nune'e ita-nia informasaun tanba sá maka redasaun deside informasaun ho títulu Universidade Indonézia partisipa Feira Edukasaun, maka sai hanesan headline ba ita pájina edukasaun no humaniora nian. Sin, ami hosi Konsellu Redasaun deside para atu tau ida-ne'e hanesan headline ba iha pájina edukasaun no humaniora nian, atu haree katak ita-nia edukasaun ne'e asuntu ida ke esensiál tebetebes ba iha parte rekursu umanu nian, dezenvolvimentu ba rekursu umanu nian. Ida-ne'e maka ita tau katak iha ne'ebá iha universidade hosi Indonézia kuaze 20 resin mak partisipa iha ne'ebá, iha feira ida-ne'e. Ita hanoin katak ho ida-ne'e para oinsá universidade sira-ne'e bele tulun mós ita-nia timoroan sira, liuliu joven sira ne'ebé mak hakarak ba hola, hakarak ba halo estudu iha universidade sira-ne'e. Envolvimentu sira-ne'e iha ne'e mós bele sai mós ita bele dehan katak bele mós iha oportunidade ba timoroan sira, bele mós iha ba universidade sira, oportunidade ba universidade sira iha Timor-Leste, atu bele iha kooperasaun. Ita haree katak durante ne'e timoroan barak ba halo estudu iha Indonézia, foti área oioin, ho partisipasaun sira-nian iha feira ida-ne'e bele iha tan kooperasaun ne'ebé di'ak, kooperasaun ne'ebé di'ak liu entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu iha parte edukasaun nian. Ida-ne'e mak ami tau ida hanesan parte Konsellu Redasaun tau iha ne'e para hola ita hotu nia atensaun. I liu ita hotu tau ba iha buat ida problema edukasaun nian, i mós parte ida oinsá atu dezenvolve di'ak liu ita-nia rekursu umanu iha Timor-Leste. Sin, di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina dalima, pájina saúde nian. Iha informasaun haat mak importante loos, i primeiru notísia maka SAMES aprezenta OJE no programa. No segundu notísia maka Marxa Saudavel Haksolok loron saúde mentál. No terseiru notísia maka MS no OMS fó formasaun tékniku. Kuatru notísia maka Sentru Kardio sei operaliza iha Janeiru. Di'ak, ho nune'e tanba sá maka redasaun deside ita-nia informasaun ne'ebé sai hanesan headline, maka ho nia títulu SAMES aprezenta OJE no programa. Sin, iha redasaun deside hodi tau SAMES, programa SAMES nian liuliu ba iha sira-nia orsamentu, iha hanesan headline ba iha pájina saúde ne'e nian liuliu atu fó ba ita-nia leitór sira hodi akompaña kona-ba problema sira ne'ebé ita hasoru, liuliu SAMES hanesan instituisaun ida ne'ebé maka halo sosa ai-moruk ka prepara ai-moruk ba iha ita-nia sidadaun ba país ida-ne'e nian, ya, durante ne'e ita hatene katak iha SAMES maka daudaun mai iha preokupasaun kona-ba sira-nia orsamentu ne'ebé la sufisiente atu para ne'e, iha parte ida katak iha sidadaun balu preokupa katak ita mós la iha ai-moruk, ho tau, ita tau ho notísia ida-ne'e atu bele fó públiku bele hatene katak ya SAMES iha duni orsamentu ne'ebé atu bele prepara ai-moruk ba iha tinan oin nian, iha tinan 2023 nian. Ita la hatene, será que ida-ne'e orsamentu ne'e sufisiente, la sufisiente, ida-ne'e públiku mak sei bele haree, karik bele mós iha mosu opiniaun ruma husi ita-nia públiku, liuliu kona-ba orsamentu ida-ne'e atu prepara ai-moruk ba atende ita-nia sidadaun sira, atende ba ita hotu iha país ida-ne'e durante tinan ida-ne'e nian. Ida-ne'e maka parte redasaun hanoin para tau ida-ne'e para ita hotu bele akompaña liuliu ba iha problema saúde nian, problema mós problema ai-moruk ne'ebé esensiál tebes ba ita. Di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina ida-ne'e, pájina ekonomia. Informasaun ruma ke importante loos, primeiru notísia maka evita bisnis ilegál loke merkadu tradisionál fronteira. No segundu notísia maka grupu artezanatu Tasitolu la iha rendimentu. Di'ak, ho nune'e tanba sá maka redasaun deside informasaun ne'ebé sai hanesan headline ba ita-nia pájina ne'e maka evita bisnis ilegál loke merkadu tradisionál iha fronteira. Sin, ne'e agora daudaun ne'e informasaun sira ne'ebé mai husi ita-nia governu atu fó ba ita-nia leitór sira hodi hatene didi'ak bahwa katak oras ne'e ita-nia governu ho parte rua liuliu ita-nia governu, ho governu husi parte sorin Indonézia nian koopera daudaun atu estabelese merkadu iha fronteira ne'e nian, oinsá ita-nia sidadaun sira bele asesu iha ne'ebá hodi hetan sasán sira ne'ebé liuliu nesesidade bázika sira ne'ebé parte rua ida-ne'e para atu mós parte rua sidadaun rua ne'e bele hetan mós benefísiu ruma dezenvolve sira-nia ekonomia iha sira-nia uma laran mós dezenvolve parte mós atu kontribui ba iha dezenvolvimentu ekonomia iha país. Ita haree katak husi notísia ida-ne'e mós ita haree katak ita-nia governu oras moderau halo ona, iha ona, halo ona akordu ruma, parte téknika sira oras ne'e, governu parte rua ne'e iha ona ko'alia daudaun namanas, tékniku sira komesa haree daudaun oinsá ba atu estabelese merkadu ne'e iha fronteira, la'ós iha de'it iha parte ne'e, mós iha parte mós iha RAEOA nian para parte sidadaun husi Timor tomak bele hetan mós asesu ba iha merkadu ne'ebé maka ita-nia governu parte rua estabelese hodi fó benefísiu ba parte rua hotu iha ita-nia nasaun mós parte sorin hotu iha povu Indonézia nian. Di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina dahitu, pájina desportu internasionál. Ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina dawalu, pájina bahasa nian. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina sia, pájina opiniaun ne'ebé ohin ita liu ona. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina 10, pájina jerál. Iha informasaun tolu mak importante loos, primeiru notísia maka boek mota loes hakmaan ekonomia povu ki'ik. I no mós, segundu notísia maka estudante 400 preenxe formuláriu BINUS. No terseiru notísia maka estudante UNTL 1000 partisipa kursu. Di'ak, ho nune'e ba iha publikasaun jornál STL edisaun loron ohin nian iha pájina jerál. Tanba sá maka redasaun deside informasaun ho títulu Boek Mota Loes Hakmaan Ekonomia Povu Ki'ik. Ida-ne'e maka sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina ne'e. Sin, ne'e, ida-ne'e notísia ne'ebé maka parte hanesan human interest ne'ebé mak ita hakarak tau iha pájina jerál ida-ne'e. I kona-ba ita-nia rikusoin sira iha ita-nia rai ne'ebé maka ita bele, kuandu ita aproveita bele mós fó rendimentu di'ak, bele dezenvolve parte ekonomia nian, ekonomia família nian. Ita haree katak iha notísia ida-ne'e, ita-nia inan balu, ita-nia komunidade komesa kaer boek bele sai hanesan produtu ne'ebé bele fa'an, tanba ne'e mós hanesan nesesidade ida ne'ebé maka ita hotu presiza atu konsumu, ne'e mak ita dehan katak ne'e ita-nia rikusoin sira ne'ebé maka ita bele aproveita hodi parte ida hodi hamoris ita, hamoris mós ita-nia ekonomia iha ita-nia família. Di'ak, ho nune'e kontinua kedas ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun. Iha informasaun ida maka importante, ho nia títulu Ezije rezultadu investigasaun joven mate iha sela PNTL. No ikusliu maka pájina 12, pájina figura. Di'ak, ba STL, ba publikasaun STL edisaun ohin loron nian, publika figura ho naran kompletu Mariano Soares. Sin, iha ita-nia ohin, iha STL ohin, iha pájina 12 ne'e nian, liu pájina figura ne'e nian ho ita-nia joven ida naran Mariano Soares, iha ne'e, atu nia atividade tomak, nia estudu tomak, iha ne'e ita profile nia ne'ebé mak ita-nia leitór sira bele hatene di'ak, koñese di'ak liu ita-nia figura ida-ne'e. La'ós ida-ne'e de'it, mas ohin STL mai ho notísia oioin, iha notísia polítika, mai husi polítika nian, iha ekonomia nian, saúde nian, oioin notísia sira-ne'e, ohin kuaze barak liu mai husi ita-nia notísia lokál, ne'ebé ita hein katak ita-nia komunidade ita-nia ne'ebé hakarak hatene di'ak liu informasaun bele sosa STL ohin bele hodi akompaña ita-nia situasaun sira iha ita-nia rai-laran. Di'ak, obrigada barak ba esplikasaun ba publikasaun jornál STL ba edisaun ohin nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. Tanba ne'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.